Hareketler. Rahmet. Assalamu aleyküm atalarım, atalarım beretin bataların. Kam korşsa korgana nemerenin assalamu aleyküm əjelerim. Arkalı jurtum ar mısın, tört gözüm tügel var mısın? Körmegeli köp boldu, sağınıp kaldı janımışın. Oturgan ülken kişi katarlasıp, kezdestik osu bugün aralasıp. Bul künde körgende bar, körmegen bar, alayın aldı menen amandasıp. Bismilladan bastayın, bismilladan bastayın. Bismilla söz basa, degen kalkım danasa. Ar mısın ata eşi karyalar, yelimnin şejresi daryalar. Ar mısın ağa jenge belesterim, akılışı mağan bergen kengesterin. Ar mısın kurbu kurdas bağırlarım, özümnün bir koynağan kurdaslarım. Özümnün tabındarımnın toylarında tabınşa oslay bir toy bastadım. Assalamu aleyküm kürmetli ağayın. Bugün mineki jetru tabınaulu Qoğıraulının toyına koş geldiğinde de bir şapalaktan şaşı şaşayı ağayın. Berekelde. Al endişe bugün mineki Qoğıraulında ülken olan asırı toy. Eşimiz Balausa eşimiz Balsulu eşimizden şanırağında ülken kuanış, ülken toy. Nemereleri Jandarbek, Alihan, Ernur dayıldarımızda hürmetli ağayın ornımızdan tırıp, süyünşini mol moldan alıp, Kazak'tın dəstürmen jas baldarımızdı ortağa şakırayık. Geliğinizdir, atka miner azamattar. Şamen birge gel batır birge. Dünyaya ol geldi. Ya jaratkan ava birginin şükür. Mandayı aşık bakıttı sevi bolsun otağası. Aytsın aytsın tübem kutki yekir jitpey tırganı. Kuanışımda şek jok otanası. Şamal alır koşametle koyunuzlar. Atka miner azamattar. Oyde, tabına ulu, toylarımız kutlu bolsun ağayın. Sarangdar, sarangdar, bugün mine aktinin karnı jalgan.
Рахмет. Кеш қырбымдағы да бір билеп ой. Құтты болсын, құтты болсын сенде той. Қуанышқа ортақтасу мінет қой. Күн көзінде жарқырасын қабағы. Кеш қырбымдағы да бір билеп қой. Ой, бәрекелді. Қоңыраулар, тойларыңыз құтты болсын ағайын. Al endişe oturayık orındarımızga şayga sayga gayındar. Baldar, baldar mamaların kasına barınızdar. Kişkenteyler. Şaşoda jinap bolgan bolsanlar endi mamanın kasına barınlar. Al endişe döbürlü dəstürlü toyumuzda Müslümanlık mündet toyu Paygambarımızın ümbeti sündet toydı mineki Basta uşun Əuletimizin ülkendere Üyümüzdün ülkene Ақжаулықта әжеміз, Балсұлу әжемізді ортаға шақырайық. Аталарымыздан Аман аға атамыз мінекей. Аман аға барсыз ба, келіңіздер. Құдамыз Құтлымұрат, құдамыз бен Гүлсара құдағайымызды, үлкен жездерлеріміз Колия Бауыржан атты үлкендерімізді шақырып, ақ тілекпен тойымызды бастайық ағайын. Келіңдер. Үлкендер. Балсұлу әжеміз, Аман ағамыз, осы балдардың аталары Құтлымұрат құда, Гүлсара құдағай, Коля жезде, Бауыржан жезделер ағалар, келіңіздер. Коля мен Бауыржан қайда екен? Бар ма? Жездилер. Жездилер Коля Бауыржан. Ай, бәрекелді. Рахмет. Ал ендеше отырайық орындарымызға. Отырайық достар, және бір айта кететін мінекей, бүгінгі тойымыз тікелей эфирде, прямой эфирде Универсал Синема YouTube каналынан тікелей эфирде кетіп жатыр. Құрметті ағайын, сондықтан Әдептілігімізді сақтап отырайық, құрметті ағайындар. Ал табақ-табақ ет тартып той қылған үй, тойларың той қыласын, той қылған үй. Біздің мінекей әулетіміздің үлкені, осы Қоңырауылының үлкені Аман аға, ақ тілекпен тойды бастайыз аға. Салам алейкум. Ағайын туғандар, құда-құдағайлар, жора жолдастар. Міне бүгінгі марқұм Сәрсен ағамыздың 301-ден ақтығыны медеке тойында отырған екеміз. Ләйім, тойлары құтты болсын. Үлкен жүген енді оның тілейтінім мен денсаулықтары мықты болсын. Ата-анасының алдында үлкен қойнап, күліп, жүріп, үлкен ел сұраған азамат болып шықсын. Несібе етсе алдағы тойларында да осындай да қатысқаймыз дейміз. Әу, мен айтқаныңыз келсін. Мына балдардың мамасы мен папасы қайда? Келіп тұрыңыздар, мына жерде келіп, мына үлкендердің тілегін естіп тұрыңыздар. Ал үйінде ақ жаулығы, Әлібекке саулығы көбейе берсін, олардың немересі мен шаулығы деп әже бір әдемі ақ тілек немерелерге. На, құрметті құдағайлар, құрбы құрдас құдағай жастар, қоңсыларым, мен баламның сүндет тойына, айдар тойына келіп отыр екенсіз, бәріңізге рахмет. Осы 2-3 балам алдымда аман болсын. Осылардың мектеп бітірген, оқу бітірген, диплом алған тойларының куәсі болайық. Бәріңізге осындай тойлар жұқсын дегендеріңе көп-көп рахмет. Бәріңіздің үйлеріңізге барсақ, тойға барайық. Той болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз періштенің құлағына шалынсын. Ал қыз өсіріп қыз берген айналайын сіздерден, сондықтан да мың сәлем табынаулы біздерден. Құдалар, шыққан төріңіз құтты болсын. Мынау айтады, қырықтың бірі қыдыр, мыңның бірі уәли, сөз сөйлесін төрімде, құда мен құдағи дейді. Шыққан төріңіз құтты болсын, құдалар. Әдемі ақ тілек өздеріңізден. Мына екі баламыз бақытлы болсын, тақтылы болсын, аманды болсын. Сұлардың мына сүннет тойлары оң болсын. Мына сұлардың үлкен
toylarını görmek emeğimizin nesip olsun. Emeğimizin sonunda toyları kaçak şükürlerine yetkize versin. Çobanların baktığı görmek emeğimizin nesip olsun. Assalamu alaikum, hürmet. Oğlumuz katta yigit bolsun. Başımız toydan çıkmasın. Kudagaya kutlu bolsun toylarınız. Şu balların rahatını görüş nasip kılsın. Kızım bilen balam baktılı bolsun. Şu şanarakka gitsek, yaşı gün gel toyga gelin. Hemeni toyga yetkisin. Evime yetkiniz gelsin. Ağalar, apa, kim bilgin? Evime, Sarşan ağamızın şanarakında ülkün toy. Ali Khan'ın Jandarbek'in sündet toy. Den sağlıkları bekken bolsun. Atanasına mermandı bolsun. Osu oturan kalktarına semiyalarında bakıt. Hem mağda jaksı gün de olurğa bilgeliniz. Apamızdın jiyinimiz Jambıldın berip atkan toyları kutlu bolsun. Kudagay toylarım kutlu bolsun. Ballar bakıtlı bolsun. Dayım ülken jigit bol belgili azamatlarının biri bolsun. Toylar toylar kılasın. Aminin de toy bolsun. Assalamu alaikum kudayım. Hürmetli konaklar. Bugün mine Sarsan ağam bizim Baldan apamızın üyinde ülken toy eken. Kudayım su aklılar ömür jası uzak bolsun. Kudayım su kelgen konaklar siylap kelgen kudayım su konaktan arkaysın üyinde toy bolsun. Kudayım ne kılmız? Su balalarımız azamat jigit bolsun. Su siylap kelgen üçin konaklarımızga hammeñizge rahmet. Azomen toy aşık koy solayım ha. Ağalar aşık ba. Al ağayın tayak jerge tastaldı, koñırlardın toyu bastaldı dep bir şapala kurmaymız ba. Toktap turuñızdar, hali ketuge ruxsat bermedik. Kudalar tura turuñızdar, hali tura turuñızdar. Endişe ağayındar mınav şapala kurgandan keyin bir arkayın ad duşu bir şapala kurayık. Mına şapalak jaramaydı negiz ağayın. Bizdin mineki Jandarbek balamız baktı bolsun degender oñ koldu köteriñizder. Oñ koldu köteriñder. Alihan baktı bolsun degender sol koldu köteriñder. Al Ernur baktı bolsun degender bir ayhaylap şapala kurundar ağayın. Bergende. Kudagay keliniz, kudagay da kuda. Kuda, kudagay kelinizler. Mınau sisi abatımız bar kudagayga ya. Bergende. Kudagay, kudagay da kuda. Kulmurat aga. Kulmurat aga keliniz. Hayda ketip barız. Kelinizler. Hali rahmet. Hali sizlerge oturuğa ruhsat bermedik aga. Kazir mınau Ama sündet bolup atırgan aydar toy bar koyim neke. Kazak'tın dastüründen burnundan gele jatkan özü aydar var. Sol aydardı kıyu meresiminde ötküzemiz gazi Jandarbek'tin. Aldı men mınau kudagıyımızga si siyapatımız var. Tapsır balayık ya. Berekeller. Rahmet. Rahmet, rahmet, rahmet. Rahmet. Al apau. Özü aydası var. Al mına kudagıyımızda. Altın men aktaymız, kümüs men kaptaymız deyip jatır. Brilliant kudagayga tagayın deyip jatırınızı körsetip koyunuz kalıkka. Kalık körsün bir şapala kırıp koyunuzlar hürmet tagayın minekey. Osunday kelinde kızdı tuu bizge kelin kılıp berip osunday nemere süyüp jatırmız. Mıngda mıng alğız dep minekey. Solay ma bu? Ay berekeller. Kutlu bolsun kudagay. Al енді мынау келіні, сайда келіні енесіне бриллиант тағайын деп атыр ағайын бар. Шапала құрып қойыңыздар. Шарқырап жүріміз апау. Мына рахмет. Ұл қыздарыңыздың алдында осындай мынау алтындай жарқырап жүре беріңіз апа. Қартаймаңыз, ауырмаңыз осында. Анамыз аман болсын деп жатыр. Мынау айтады. Анасыз ақын да жоқ, батыр да жоқ, балаға одан артық жақын да жоқ. Анасыз керек емес өмір маған, балама ана сүтін ақтамаған. Әлпеште бақ бесікті аяладың, бойдағы ізгілікті аянбадың. Анашым, анашым өзіңсің ғой, сүйгенім. Анашым өзіңсің ғой, саябағым. Балдарыңыздың, қыздарыңыздың бақтына аман болыңыз апау. Енді мінекей салт дәстүріміз. А сізде де подарка беріп аласыз ба? Жарай, жарай, сізде подарка беріп алыңыз. Сосын мына айдар кесуге дайындалайық.
kudagayımızın sisi yapadı, sarbayları. Bərəkəldi. Bolduq ba, qudaqaylar. Ay, bərəkəldi. Yenda Aydar kesu saldın ödeyik yenda. Aydar kesek, bizdin mineki attarğına jem şöbün beru kereken, ruxsat bere bereyik attarğa. Ya, attarğa ruxsat. Attarğa ruxsat, bərəkəldi. Bizdin Jandarbek qayda? Jandarbek balamızdın Aydarın qıyamız. Qalğandar, mına baldar, oturuğızlar, baldar. Келезенің нағашысы. Атыңыз кім? Сардар. Сардар нағашысы Айдар кезет. Қазір мінекей. Мына бұрынғы хан дәуірінен бері келе жатқан мына біздің Айдар қойып, мына бала туылғасын Айдарлы бала хан болсын деп мына ниет қылып Айдар қояды ғой. Мына Айдар мен туылып жатқан балдар бар. Әжесіне. Ал нағашысы Сардар. Бәрекелді. Ал бисмиллахиррахманиррахим деп айдап кесек. Қайшысы қайды, қайшысы? Қайшысы қайды? Қайта оралды қазақ алма. Көптен күткен халқымыздың асығып арман еді. Қайымыз ба? Ал бисмиллахиррахманиррахим. Бастайық. Дәстүрлерім жоғалтпаған қазағымның бол ежелгі. Шүрде ғана бесік той, тұсау кесер сүнде той, ай шүрген ай. Ал нағашы атасы $200 беріп жатыр мінекей. Ал $400 болды мына. Ағашылары аясында сұлу бойжеткен қыз боз бала кең даланы әнімен өтіп тербеткен жер жігітке жарасады осып шықса бәйгеде қыз балаға жарасады ал қаршашау сәукеде ал көріндігін беріңіздер көріндігін Ағыз азамат неге біздің Жандарбек баламыз. Жандарбек бұлға құсай ақын болсын. Ал Айдар кеске мұна нағашысына арнайы сезе бағымыз тон. Қыз боз бала кең даланы әнімен өтіп тербеткен.
ekene, rahmet. Rahmet. Altın atan ayasından sulu bojetken, kızsız bala keng dalanı önümün. Rahmet, rahmet. Berekeli, berekeli. Bolduk ba, nagaşlar, mineki. Nagaşısının, nagaş atasının atağana $400 verdi, solay mı? Jılkı beret deydi o zor, jılkının akşasını berip jatır, jılkını özünüz alas, taydı özünüz alas, sen. Baskan sauv jermen, apau, tay alıp berin baldarga. Jaray mı? Ana mektepke mine baradı koy, tayin deseniz, berekeli. Bir süret kötüsünüzdür mü? Bir süret kötüsünüzdür, gelinler. Asık meydan oğlan. Bir süret kötüsünüzdür. Сүрөт кесиңдер. Бәрекелде. Рахмет. Отырайық, қалғандар енді отырыңыздар, апалар. Отырыңыздар. Құда, құда кетіп қалмаңызшы. Құда сіз тұра беріңізші мына жерде. А, тұрған сайын доллардың ставкасын көтереді екенсіз да сіз бар ғой. Тұра беріңіз осы жерде. Бәрекелде. Бәрекелде, суретке түсіп алыңыздар. Қазір мінекей ортада құрметті ағайын бір екі ән болады құдалар үшін. Эстрадамыздың жарқын жұлдызы, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен әртіс Карамаддин Хитжанов қазір ән айтады ортада. Содан кейін тұсау кесеміз. Жарай ма? Мына қазір мына Жандырбек үлкен ұлымыздың мінекей айдарын кестік. Әлиханның сүндетке отырғызу тойы қала берді. Ернұрдың тұсау кесер тойы ағайын. Рахмет. Рахмет. Ассаламу алейкум. Toyum ağlar, toylar kutlu mübarek olsun. Sizler için acayip hoşlanıp sizin merhamet. Шарқырап жұлдыз болып, сен бойжеттің қыз болып, шарқырап жұлдыз болып. Қумшаланған гүл мысал, доландың көз-көз болып, қумшаланған гүл мысал, доландың көз-көз болып. Ашық болдым ғайбана, күні-түні ойлана, тынышланар жүрегім, саған болсам сайғана. Ашық болдым ғайбана, күні-түні Тынышланар жүрегім, саған болсам сайғана. Мың жігіт бар ізіңде, жалғандар сөзінде, мың жігіт бар ізіңде. Жалынғандар сөзінде Бей паруасан көзалым Еш белгі жоқ көзіңде Бей паруасан көзалым Еш белгі жоқ көзіңде Ашық болдым ғайбана Күні-түні ойлана Тынышланар жүрегім Саған болсам сайғана Ашық болдым ғайбана Күні-түні ойлана Тынышланар жүрегім Саған болсам сайғана Айта алмайсаң елесін
cevap birisin, ait almaysan yelesin. Kanday cevap birisin, bir parvasan güzelim. Kimge kül bölesin, bir parvasan güzelim. Kimge kül bölesin. Aşık buldum gaybana, künü tünü oylana. Tınışlanar jüreğim, sağan bolsam saygana. Aşık buldum gaybana, künü tünü oylana. Tınışlanar jüreğim, sağan bolsam saygana. Aşık buldum gaybana, künü tünü oylana. Tınışlanar jüreğim, sağan bolsam saygana. Aşık buldum gaybana, künü tünü oylana. Tınışlanar jüreğim, sağan bolsam saygana. Bir dana gül, oramalı cipektin.
gül Can dünyama kereksin Bir dana gül Oramalı jipetin Bir dana gül Orda sulu jürektin Bir dana gül Süygen yarım özünsin Bir dana gül Sulu orda jürekten Bir dana gül Süygen yarım özünsin Bir dana gül Tınlar tumar takkan kız Nazlar benim bakkan kız Jürekme şakkan kız Bir dana gülüm seni ek bir dana Қызмет көрсеткен артист, әнші таңдайына бұл ясалған әнші Карамадин Хиджанов. Ал ендеше Ернұр баламыздың тұсауын кесейік. Ернұр қайда екен? Бар ма Ернұр? Аха. Келіндер, мамалар, әжелер. Тұсауды кім кеседі? Құда кесетін бе? Құда. Құда қайдасыз? Құтлымұрат құда жиен немересінің мінекей тұсауын кеседі қазір. Құтлымұрат қайдасыз? Әкел, мен жерге жай қапалар. Әкеліңіздер. Осы жерге жайыңыздар. Оңынан ба? А, сол ойын ашы. Құдамыз қай деген Құтлымұрат аға? Құтлымұрат құда. Гүлсара құда қай? Құда қай да құда? Гүлсара құда қай? Өмірлік жолдасыңыз қайда? Тәй балам, тәй балам. Ернұрды әкеліңіздер. Әжесі қайда? Балысылу әжесі. Сәл, ізірек қоя беріңіздер, қазір алады, береміз қазір, тапсырпамыз. Құда, келіңіз, құда. Балысылу апа, келіңіздер. Ал мынау құдамыздың жолын берсін деп, неге тұсауды кестірейін деп жатырмыз, құда. Оза кішкентай жиен немереңіздің тұсауын кесесіз. Келін, апа. Мамасы, папасы қайда? Жамбыл, Сайда, келіндер. Бас па, олам бас па.
Akele oğa yerin orada geliniz. Gülzar baba özünüz baylayısız ba? Bayla oğayın. Tısau keseyin de batır, tısau keseyin de batır. Kışkantaylar. Apa özünüz baylasanız şi. Özünüz baylanız. Ajesay berekende. Attan kula sakta, salttan kula mağan kalı kuskoy ağayım. Nau salt dösturimiz olsa bala daytay basqandan keyin tusau kestiremiz. Sosun sündet toy dep jatırmız mineke. Ay berekende aydar toy. Жас, тимеңіз. Ай, бәрекелді. Көз тимесін, көз тілден аман болсын. Ал. Мына жерге ақша тастаңызшы, ақшаны алса бизнесмен болсын. А. Және не бар тастайтын? Ручка бар ма, ручка? Шайыр болсын, жазушы болсын, ақын болсын деп. Қайда ручка бар? Ручка беріңдерші, ручка. Топ тимей тұр. Асықпа, шашпай тұр. Асықпай тұрын апасы. Өзім айтам шашыңдар деп. Және не бар? Тастайтын мына жерге. Телефонист болсын деп па? А мында ручка бар, мында ручканы қояйық. Ай, бәрекелді. Ал. Бәрін тастан сөз жүрген. Өз біреуін алады. Ақшаны алса ал бизнесмен болады ал. Ай, бәрекелді. Ал қане бисмиллахиррахманиррахим. Мына жер ашып тұрыңдар, ашып тұрыңдар. Ал құда. Тұсауынды кесейін, ала жіпті шешейін, құтты болсын талабың сенің. Бөбегім шын көңілмен, тілегім бол өмірде, тұсалмасын қадамың сенің. Қажет, ашып тұрыңыздар, ашып а? Ruşkın alıp jatır ağayım. Mağar akşan almay ruşkın alıp jatır. Bərəkəndə bir şapala qurup qoyunuzlar. Şaşın, şaşınlar, moldan şaşınlar. Ana balana baylandır ay bala. Ay balana bayla, toxtan şaşı toxtan. Rahmet. Buzgar rahmet. А, баланы байлаңыздар, шашпай тұрыңдар, өтініш. Ана баланың үстіне басып кетіп жатыр. Ал, тұсауын кесе қойыңыз, аға. Қадамыңды санаймыз, қаз-қаз басып көрші тағында. Тәй-тәй, балапаным қаз-қаз, ботақаным байқа, қадамыңды бас. Жүгіріп кетсін балаңыз. Ернұр баламыз жүгіріп құда қаласам неге. Құдаға бердік ба? Апа, рахмет, мұзға рахмет. Енді мынау бұрын ата-бабаларымыз, Құтылмұрадаға бұрын ата-бабаларымыз тон жауған ғой, тон. Қазір біздің тонымыз осы мінеке. Арнайы құдаларыңыздан бәрекелді. Ал құтты болсын аға, бәрекелді құтты болсын. Ал жинап ала қойыңыздар. Енді отырайық орындарымызға жайғасайық. Міне бүгін балдарымыздың Жандарбектің Айдар кесілді. Алихан сүндетке отырды. Ернұрдың тұсауы кесіліп жатыр ағайын.
Bərəkəldə. Al, mına ortadağı baldar, bəriniz ortağa keliñizdir. A, mına sisebat tapsırasız ba, Kudagay? Tapsırınız, mına belsebetleri bar dep jatım, mına Kudalardıñ belsebetlerini tapsırıp alıñızdar. Kimge beremiz bunu? Ернурга. Ернурга мына белсебет, кайда Ернурды алып келиңиз. Коляскалы белсебет Ернурга. Ернурды отырғыза қойың, отырғызын. Бәрекелді, рахмет бізге, рахмет. Бірге құдашаға, апасына тон жауайын деп отыр. Жауап беріңіз, аға. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Жаңа мына кішкене нәресте үлкен аталарының шауықтары ғой енді, бір қулықтары. Жаңа ручка алды дегенге өмірден өткен бір рет есіме түсіп кетті. Бұның үлкен бір атасы пивзауыттың главный бухгалтері болған. Сонда үлкен әжеміз айтады екен, әй налайын ау. Во пивзауытта болғаннан көрі малака зауытта болсаң болады ғой деп. Енді күнде кеште бір 5 литр 10 литр пиво беретін шығар да. Сол айтқандай мына нәресте Құдайым бір жердің үлкен министрі болғай. Әумин, әумин, айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз келсін аға. Рахмет. Ал сізге батыр тапсырып болды ма? Естат қалмады ма? Сіз бердіңіз ба? Апаңызға ай барғыз. Құтты болсын сізге де апау. Енді құдалар жаққа кешке барамыз ау деймін жуға, а? Бәрінге. Құтылмады дайындық көре беріңіз, жарай ма? Кешке той біткеннен кейін кешке үйге дайындық көріңіз, бәрін ертіп барам өзім. Бәрекелді. Ал енді мына ортада кішкентай балдар қалсын, үлкендер отырайық, кішкентай балдарды ойнатайық. Қолынан алып қоя қойың, алып қойыңыз қолынан, қолынан алып қойыңыз. Кішкентайлар бір қатар болып тұрайық мына жерде. Сіздер үшін бүгін тойға кім келді білесіңдер ма? Ау, кім келді? Көздер қалам киіндер сұлу алы жақ. Жаңғалым, саған мехір қояды, ерім деге қарадым. Баға оста егім ба, сұлу саны қаным ба, шағырағы апақта бидай саны қаным ба. Ауыл менен қарамыз, өзіңнен ал аламыз, сенің тыныш қойында расып разет аламыз. Ой, бәрекелді, рахмет, келіна балдар нәжеге жинайын қазір. Қазір балдардың қуанышына қуаныш қосатын кім келіп тұр қазір білесіңдер ма? Кім келді? Мультфильмдерде көресіңдер. Ал Кеша келді. Бір қатар отырайық, Кешаны шақырамыз қазір, а? Бәріміз Кешаны шақырайық, ойнаймыз қазір Кешамен. Кешаны ұрамыз сөйтіп бәріміз, яқшы ма? А, аямаймыз Кешаны бар ғой. Кел. Сен кімсің? Жандарбек? Алихан, Алихан кел, мына жерге кел. Алихан кел ғой. Айда бенсетін, айда. Жүргіз, ой, бәрекелді. Жүргіз бенсебетіңді. Мынаны көмектесіңдер, мына шетірек қояйық. Қане, бір қатар болып тұрамыз балдар, Кешаны шақырамыз. Кеша! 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 Рахмет. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, үрметлі бүгінгі сүннет тойға жиналған бәрше меймандар. Сүннет тойға, айдар тойға, тұсаукесер тойға қош келіпсіздер. Ал енді той балаларымыз қаяқта екен мына арасында? Хей, мына жиналамыз. Балалар, ана Микки Маустың қасына жиналамыз әмі. О. Сүйерде бір қатар болып тұрамыз. Той бала берменге ортада тұр. О. Той баланың екіншісі қане? Мен келем, бой ұзынлар. Сен де өт.
өтпейміз. Сіз бұлай. Бойы ұзын балалар, артқа өт. Менен танысып аламыз. Хәмме диққатты бер ман қаратып тұрамыз. Хәзір той балалар менен танысып аламыз. Бер манге. Тихо. Бүгін қандай той болып отырған білмейтін адамдарым бар араларыңызда. Соның үшін біліп алыңыз. Бүгінгі келіп отырғаныңыз. Атың кім еді? Шандарбек. Шандарбек. Сен атың кім еді? Алихан. Алихан. Мынаның айдар тойы, мынаның сүннет тойы болады. Ананың тұсаукесер тойы. Демек, қазір сілерге сұрау беремін. Шандарбек, сен үйде кімді жақсы көресең? Үйіңде не? Өзіңнің үйіңде кімді жақсы көресең? Папаны. Папаны дейді. Сен кімді жақсы көресең үйде? Мамамды. Мамамды? Молодец. Біреу папасын, біреу мамасын жақсы көреді. Жандарбек, үлкені, сен үйде папаны жақсы көрсең, папа үйде кімді жақсы көреді? Маманы. Молодец. Сен үйде маманы жақсы көрсең, мама кімді жақсы көреді? Кімді? Кімді? Ай, папаны. Молодец. Яқшы, яқшы, яқшы. Және бір сұрау беремін. Папаң мамаңды жақсы көрместен алдын, бұрын студент уақытында ма, бұрын папаң нен жақсы көрген? Нені? Қаратау. Папасы мамасын жақсы көрмей тұрып, Қаратауды жақсы көрген екен. Қаратаудың күшіменен мамасын жақсы көріп қапты ғой. Молодец. Үлкейгенде кім боласың? Таланды. Я, үлкен пападай болған уақытында кім боласың келешекте, кім боласың? Тоқтай тұр, сен түсінбей атсаң. Үлкейгенде кім боласаң? Полиция. О, полиция. Сен кім боласаң? Полиция. Сен де полиция боласаң ба? Молодец. Мына сызықтан өтпейміз. Айттым ғой мен сіздерге, сызықтан өтпейін. Қазір балалар, сіздерге бәріңізге сұрау беремін, сұрауға бәріңіз жауап бересіздер. Яқшы ма? Демек, бірінші сұрауым. Бүгін тойға келдіңіз ба? Ауа! Иә, әмме теңдей қылып, ауа деп тоқтап қаламыз, яқшы ма? Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Тойға келдік па? Ауа! Жандарбек жақсы көреміз ба? Ауа! Сен атың кім еді? Алихан. Алихан жақсы көреміз ба? Ауа! Шаққан-шаққан соны қаттырақ айтамыз, яқшы ма? Жандарбек жақсы көреміз ба? Ауа! Алихан жақсы көреміз ба? Үйде атан жақсы көресіз ба? Ауа! Апан жақсы көресіз ба? Ауа! Маман жақсы көресіз ба? Ауа! Апалаңыз іше ма? Ауа! Бәріңіздің папаңыз іше деген. О, азанда кім ерте тұрады? Яқ, яқ, яқ. Азанда ерте тұратұғын бала қолын көтеріп мен дейді. Тұра тұр, қайттан айтаман. Таярланып тұрым. Түнде кім ерте ұйықлайды? Әммен сіерте ұйықлайсыз ба? Неге бәріңіз қол көтермейсіз? Тұра тұр, қайттан айтаман. Түнде кім ерте ұйықлайды? Ешқандай ау. 12 бір сіз ұйықламайсыз. Папа мен маманың қолындағы телефонын жұлып алып, игра ойнайсыздар. Бүгіннен бастап телефон ұсламайсыз. Папа мен маманың айтқанын қыласыз. Ақыллы балалар, ақыллы қыздар боласыздар. Яқшы ма? Егер мен айтқанымды қылсаңыз, сіздерге сауға беремін. Келістік па? Бүгіннен бастап телефон ұсылаймыз ба? Уа, не, бүгіннен бастап телефон ұсыламайды. Арқайын шықлай беріңен, папа мамалар. Демек, түнде кім ерте ұйықлайды? Яқ, нандай қылайық, әмме теңдей қылды, мен деп қол көтереміз да, мен микрофон тұтаман, қолымды мынандай қыламан. Сол уақытында көтересіздер, яқшы ма? Таярланып тұрамыз. Түнде кім ерте ұйықлайды?
Hemme tengdey kıl, hemme tengdey kıl. Qaytdan bastan bastaymız. Şaqqallastıramız, yaxşı mı? Azanda kim yerde turadı? Yer! Tünde kim sip çıqadı? Maladis. Bäriniz tünde sonday boladı ekensiz. Bugün toşni sonday boladı. Sebep sizler toyda jürüz. Nabitke sok ışıp atırsılar. Al endi bugün Jandarbek menen Alikhan'nın sünnet toyuna, hem de Aydar toyuna sürprizlerimiz gelip oturdu. Sürpriz göremiz ba? Krasni medved. Krasni medved. Demek bugünkü toyumuzga Mişka hem de Mişutka gelip otur. Şabalak bolsun. Al yendi ballarımızdın art jağına barıp tur. Bir marrak turun. O. Balla bir man qarap turun. Jäne sürprizlerimiz bar. Yaq. Ballar bir man qaraq. Şaqıllaq bir man. Jayla bermen, jayla bermen. Bir man şaqıllaq. Merde tur. Yaq, hiç atqımay. Ayular şaqıllat jiber mana. Mini Mouse ne qıp tursan sen? Ne qaşıq? Apa. Hazır körünbey qalas. Ap ne qut? Ana jiberse ananı. Mickey Mouse. Al endi şani bir sürpriz var. Sürpriz göremiz ba? Olay bolsa ortamızda sizlerdin jaqsı görgen multfilm qaqarmanları kelip oturdu. Kichkina xojayin degendi bilesiz ba? Olar bugün iki bop kegen. Biriunun atı Arman, biriunun atı Berman. Demek ortamızda bos molokosos. Arman Berman. Давай, оп, DJ. Electric House.
Әрбіріміз біргелікте ойнаймыз. Мыналар көрсетеді, сіздер қайталап тұрасыздар. Яқсы ма? Қане көрсет, мергеге. Жизнь хороша, жизнь проходит не спеша. Каждый делает свое, музыкальный парадокс. Пес, собака, кот, кокос, не торопится никто. Ты красавчик, я поджал, лето голый шашлыка. О, кто-то, нечто Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жаса біздер қайта жолығармыз. Бәлкім тағдыр үшін күресуге түскен таймыз. Сол үшін жыламай жүр мен ұнатқан ішкен таймыз. Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жаса біздер қайта жолығармыз. Рахмет, маэстро, рахмет. Рахмет, балалар, сіздерді таныстырып жіберейін, я? Мынаның аты Арман, ананың аты Берман. Өй, Берман! Берман! Берман гел! Берман гел! Е, не болды? Ха? Иш бар? Ой! Иш бар дейді ғой. Е, памперс кимедің бе? Тұрыс үйің бар ма? Яқшы бол, жіберіп қоя бер. Кейінен тазалап аламыз. Так, арт жағына барып тұрамыз. Арт жағына өтін. Ал енді және бір сюрприз бар. Көреміз ба? Онда айтқанды қылып сәл артырақ тұрың. Сызықтан өтпен. О, сызықтан өтпейміз. Сәл кейілеу. Болды. Қимылдамай тұрамыз. Ал енді бүгін мінекі... Жандарбек Хамди Алиханның сүннет айдар тойына Голливудтан шет елден қонақлар келіп отырды. Меймандарымыз келіп отырды. Мархамат қылып ортамызға сіздердің ең жақсы көрген мультфильм қаһарманы етік киген мүшік. Былайша айтқанда Кот в сапогах. Мархамат. Вы знаете моё имя, но не жизнь, о которой сложены легенды. Я защищаю слабых. Мы ему всем обязаны. Я храбр и благороден. И от борьбы за справедливость меня ничто не отвлечет. За эти годы меня как только не называли. Я кот!
Запомни, волшебные бобы — моя добыча. Из-за тебя золотые яйца уплыли из моих лап, амиго. Бьемся на кулаках. Чудесно. Раз у вас танцевальная битва, значит, сегодня я тебя затанцую до смерти. Выльгенчу война им стиле. Испанский танец. Келген меймандарыбыз. Булар Қарақалпақшаға түсінбейді, тек қана шетел тіліне. Ау, иіле берме. А, Қарақалпаққа келіп, иілесі деп мына келін бала болып отыр бүгіннен басып. Хай, мына артына шығып кетің. Ал енді балалар, игра өткіземіз. Әзір мен диққатпен тыңлап алың. Жүгіріп барып, қалеген столдан бір дана, бір штук Bağırsak ap gelip, mına jerde orlarımızda turup kalamız. Yaxşı mı? 1 2 3 qani bağırsak. Ornuna bar. Ornuna bar. Ornuna bar. Ornuna, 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 ornuna. Sızıqtan ötüp ketpeng. Her kim özünün orlarına barıp tursun. 3 2 1 Stop! Ballar bağırsak ap geldiniz mi? Akigen bağırsağınızdan az gantay jin. Jediniz mi? Mazalı mekin? Tengdey kılıp hemmemiz aytayık. Mazalı mekin? He, endi ausqan kalgan bağırsaqtı Kaytarıp stolga apar koyup izinin sok şık kaytarmış kanet. Tiz. Sok sok sok. Üç. Yeke. Bir. Stop. Мынау не? Стакан менен жүрсөң ғой. Ап қой жіберін. Стаканды ап қой жіберін. Так, хәммеңізге сұрау беремін. Балалар, хәммеңіз теңдей қылып жауап беріңіз. Сал келдіңіз. Балалар, бүгін хәммеңіз тойға келдіңіз бе? Хәмме теңдей қылып, ауа деп тоқтап қаламыз. Тұра тұр. Айтқан жоқ па неле? Тойға келдік пе? Тойға келіп бауырсақ жедіңіз бе? Bağırsak jep boğandan keyin izinen sok içtiniz mi? Tamaklarınız toydu mu? Usu toyganız ben kaytas. Hey, oyna oydurman, tura turamız. Hazır mınan dayğılamız, hazır? Yen tıkat ben tınlap alın, jügürüp barıp,
Her kim özünün mamalarını alıp geledi, eğer mamalarınız bulmasa, kalege mamanı alıp geledi. Bir, iki, üç kane mamalar da kaytarız, tez. Mamalar da kaytarız, tez. Sağan şinap beri batır. Rahmet, rahmet, rahmet. Mamalar geldi mi? Ha, bir balaga bir mama. Ekeunam tuğan belgili, bırak bir evine bir mama var mı mına? Bu, hani. Rahmet maestro. Al yendi, hazır. Timur, ana ne var bu? Karekeng'nin toyunda karatavsız ötpeydi, aman aman degen. Sonun 26 sekundını tayarlap durun. Haz men oğan şekem mamaşalar men söylesip alayak. Al, toyları oğun bolsun hemmeğinizge. Hemmeğinizge şuğuslu bolsun. Al yende oyunumuzdun şartı mınanday. Her bir mamaşa özünün balası menin hazır 30 sekundluk müzika bolat. Köp emes 30 sekundluk. Soğan kuturup, sekirip, jaqsılap oynaymız. Kaysı mama menen kaysı bala jaksı oynasa, soğan sauğa berler. Kestik be? Tınlamay oynaymız, kuturamız, sekiremiz. Tayım boldı mı? Timo, 26 sekund. Kane bir ye köşket? Stop, al mınav ne? Her kim özünü özü oynatıp gitti o. Ballar kaldı bir jakta, mamalar özleri oynatıp gitti. Al, bilemiz oynağınız kep durgan. Sonun ışınam sizler çiğnadım o. Mamalar soyakta duramız, Mickey Mouse'lar bette duramız, mamalar. Ballar kızlar bir man gelin. Ballar kızlar, ne kadar şıngın, men betke şıngın. Va, hani, hani. Hem bir ballar kızlarınız tışverin, sauğa veremiz. Sauğa veremiz, gel. Ballar dikkatli meni karatın, hazır. Mına kapıdan şıgamız. Oñ jaqqa qaray burulamız. Yaq, şep jaqqa qaray. Söytüp soyaqta turamız. Men özüm şaqıraman, 10,000 märte sanap bop şaqıraman. Bugün be, erteng be sol waqtında kelesizler, yaqşı ma? Ballardın bäri şıqıp boldı ma? Endi esikti tas qıp jawıp koyım. Hani ne üçün ballar çıkardık? Sebep ballarımız sauğa aladı. Al sizler içtiniz, jediniz. En son sindiretin uaktı geldi. Demek sizler üçün şok şok kosıklar. Merhamet. Bari geldi. Keşke rahmet. Kalan jağında oynayık. Antrakt bolsun bileyimiz. Toy kuttu bolsun başınızda. Ayağız kayda barasın. Dene bedim özüne gözlerimden karasın. Olmaz eken kadırlım sezimimme talasın. Emdeytin sen dep jürsem jüregimnin jarasın. Aya göz kayda barasın. Aya gözüm kadırlım ak yüzümde sağındım. Bul jalganda men senin aynım aydın bağınmın. Şanarından aynaldım dəl özüngdey bağımdan. Ağ yüzünde sağındım. Bul jalganda men senin aynım aydın bağımın. Şanarından aynaldım el özüngdey bağımın. Ardaqtaydın alaşın ayamaydın bağasın. İb olayık ekevmez bağındırgandar aşın. Atanamız yol kılsın iki ağıldın arasın. Gelin bolar dep jürsüm maqtan yeter anaşın. Aya göz kayda barasın. Aya gözüm kadırlım ağ yüzünde sağındım.
Yarından aynaldım Dəl özün bilağından Ay ay özüm qadırlım Ağ yüzündü sağındım Bul jalganda men senin Aynım aydın bağımın Şanarından aynaldım Dəl özün bilağından Şanarından aynaldım Dəl özün bilağından Dəl özün bilağından Toydun sana oyun salıp deyden dostlar Şana da bərşana oyun salıp kamerada dek Şana da Jambol'dan bərşi adına klas tek jörüları var Klas klas dostları marhamat Asqar'dan atlan Asqar Gülnar anın ürmeti marhamat var Kazakşa Жылтыр көйлік өлең осы деп атап арқалады. Жамбылдың бәрі жек ластас достары Асқар Гүлнар Ақылпайды арқалады. Сұлу сән ісің осы бір бойдың Сен үшін құрдаша мұдны болдым мұдны болды Жоқ теме көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жаным ау десем Сүйіктім десем Құдашамышты жай ғана сөйлес Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейдеп Жылтыр күйлеп Жарасып үстіңе құдашамышты жай ғана сөйлес Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған кейдеп Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Sağ
шаршама, аяк колуң талса да, жолгунуп бир бийлейик шаң чыгарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяк колуң талса да, жолгунуп бир бийлейик шаң чыгарып ортада. Шырхап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Қарап тұрмай ендіше, билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шырхап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Мархаба, дейін жалғастырамыз. Құдашалар үшін, құдашалар үшін, Тарезин.
Da tilek bolmay jatır deydi. Oturamız, oturamız orındarımızga oturayık. Çay kasayık, oturayık. Ne oldu? Boz, malakasos. Ana. Barkada. Oturamız orındarımızga ağayın. Endişe. Al bizde priz var. Ülkündürge. Jana kışkantaylara keşa verdi oy. Endi ülkündürge priz var. Boladı, gel. Jambıldın dosu. Asgar. Jambıldın klası mı? Klastası Asgar çıktı mineke. Asgar men oynap jarsatın kim var? Ha? Mine. Kudaşa. Kudaşa çıktı. Alın kenjeğine ruhsat sorau kerek etti bunu. Asgar o niye beresin bari? Oturayık kalgandar, oturayık. Gülnara, kelin kaydasın. Gülnara gelin. Ruhsat pa Asgar'a baska kız ben oynauğa? Alıp gitsin. Alıp gitsin de koyun. Uzat deyip oturma. Kanka dostlar oturayık, oturayık orındarınızga. Adınız kim kudaşa? Sevara kudaşa. Keliniz, mında keliniz kudaşa. Al buna bizden Asgar negiz diskoman. Oyunun kökesini tanıttat kartop çağırıp jürgen jigittin biri. Севараға поддержка қылып отырасыздар, құдашалар. Вот, не Севараға поддержка, екі-үш адам. Асқарға поддержка қайда? Вот, неге. Маэстро, музыка. Кеттік ойнаймыз. Ойда! Ортаға кел ағайын, қарап қалма ойнаңдар. Бұл той болсын басқаша, ойнап бір сәт тойлаңдар. Ортаға кел ағайын, арға биге бойлаңдар. Şan şarıp biliniz, kuanışlı toylandır. 1, 2, 3, 4, ayak kolum kalmasın. Osu toyda bu enge, bilmegen kalmasın. 1, 2, 3, 4, ayak kolum kalmasın. Kalma şiddi kalayda, bilir görek bu toyda. Haydi! Sevara'a patişka, patir şamala. Asgar'a aygay. Rahmet, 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 Azike. Kelinge ber. Bos jerge seni çıkargan üçün rahmet aytıp ber. Barakalı. Gülnara kaydasın kelin. Ana, Gülnara ber. Kel Sevara, kel. Ha, mine. Malatsı, Sevara jeñdi. Al, Sevara men oynap Sevaranı utatın kim bar? Kızlardan. Kızlardan Sevaranı utatın. Bu Sevara bettemin emessiz mi siz? Jo, jo, başka jaqtan. Kurdaslardan çıkayış, kurdaslardan, kelindir. Jambıldın kurdasları. Kelindir, kelinizdir. Kel, kel. Kameramen, kel batır. Kel oy. Keliniz, ay. Kazır, kazır, konslardan çakıram, kazır. Dayın dalıp durunuz. Konslar çıkadı, avizatın çıkadı. Tak, atınız kim? Şiirin'a patiş klaslar, kurdaslar. Çota, çota ne talabı? Kattırak, kattırak, şiirin'a. Вот, Севараға. Кеттік маэстро, ойнаймыз. Яман, яман, сұлу-сұлу ойнағаның уақыт болды таман. Жүрегімді ойламадың, мен сені кімен, сен мені ойламадың. Яман, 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 әй. Давай-давай, жақсы. Яман, яман, сұлу-сұлу ойнағаның уақыт болды таман. Жүрегімді ойламадың, мен сені кімен. Yaman, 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 ey. Kurdaslar, kurdaslar, padişka gayda, kurdaslar. Rahmet. Rahmet, rahmet, ay vakti. Anlas, rahmet sizge. Rahmet. Sevara kaldı. Hani Kongsu? Kongsu, gelin. Ne oldu? Niye can şıkan diye oturuyordunuz bu? Kongsular mı? Kimden Kongsuları? Aha. Jambıldın Kongsu. Kudaşa men. Şimdi disco, disco oynayısınlar. Diskoteş ne olad? Kongsular bar dağız ben aykayla padır. Kayda Kongsular. Kuda kudaşalar. Kettik mayas. Oyna. Ha!
Екеуі да жақсы ойнап отыр, а? Екеуі да жақсы ойнап отыр. Келіңіз, дауысқа қояйық, келіңіз. Атыңыз кім еді? Гүлсара ханым. Мен айтам, кімге көп шапалақ айқай болады, соны қалат азғантай кетеді. А? Айтыңызшы шені? Да, оны халық айтады, халық айтады, халық айтады. Кімден жатырсыз? Гүлсара қоңсылар. Құдаша, Севара. Рахмет. Қиялмадың, қимадың. Бәрекелді. Рахмет, қоңсылар, сау болыңыздар. Так, мынау. Жамбылдың ағайындарына кім бар? Жігіттерден. Жігіттерден. Ағау, кесеңізші. Аға, кесе. Келші. Ағайындар шу, жұлшы аға. А? А, иә. Жас. А, мультфильмдер ойнайым деп атыр. Сен мультфильм қылам деп атыр, аналар. Тоқтат тұр мультфильмдер. Кім бар жігіттерден ойнайтын, жоралар? Жамбылдың достарынан кім бар? Адушы тойды, картошы, кел. Сен бай асқарды ойын ойнаған болды емессің ба? Басқан деп жүретін, а? Жоралар, жігіттер, жамбыл үшін, атын кім? Берік үшін, айқай шуы. Диско ойнайым және дискотечный болады. Кеттік. Құдаша қазір бірінші орында келатыр. Кеттік, маэстро. Дискотечный, құдашалар, аямай қошамет деп шабалықтап тұрамыз. Маэстро, кеттік. Қайда берікке поддержка? Полюбила, парня она манила, бродягу полюбила, она его половина. Пип-папа полюбила, парня она манила, бродягу полюбила, она его половина. Ой, хуяй! Души редки, мой сапфир, бродяги в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной, ночь пройдет нехило. Давай, давай, Бирки, хватит, Шлайда! Помоя, да, и ты заметаешь, сегодня ты растаешь, залетаешь, снова залетаешь. Рахмет. Рахмет, рахмет. Молодцы. А? Жақсы ойнайтын шысын дейді? Ал, менсінбей жатыр ал. Жақсы ойнайтын кім бар деп жатыр ал. Жігіттер. Бәрекелді, рахмет. Бер, келінге бересің. Жарай ма? Құрметті достар. Құдашамыз әдемі билеп жатыр ғой, солай ма? Бас призді берейік ба Құдашаға? Бәрекелді. Берейік ба? Құда ғой. Құда. Қыз беріп отқандар. Бәрекелді. Приз. Құдамызға. Әкеліңіз. Кеңесбай? Кеңесбайға? Ал, домның бейшісін деп атыр ғой. Ал, істемесең ісіңді, бейсіңді атты ісіңді дейді. Кеңесбайға? Кел, ал. Севара. Севара. Кеңіз бі, бір адам ол, екі үлі жасындар ма? Екі, Севара, бәрін жеңіп кәтсің ой, енді осында бір көр, бір көр деп бұңа бір ойын әш осын менді. Жақсы ма? Бірақ ұданнегі жақсы ма? А? Ұданнегі? Енді ұданнегін оны диджей қояды. Аға, қаш тұр. Сен тиме, тиме, аға, қаш. Кеттік, дом! Кеттік, оу! Айда, қаш! All racks make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the drop to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth when it fire. Here I am all the time. Кеңес баға, сіз бейсіз ба? Ойынды қойыңыз аға. Сіз билік етіп жүре беріңіз аға ауылға. Бәрекелді, рахмет. Қайда кенше қайда? Кенше қайда? Анау үйге барғасын сізге хана енді бар ғой. Кішем оқтауып дайындап атқан құсайды үйде. Әзіл ғой. Құдаша, мұна Құдашаға бір шапала құрып қойыңыз ағайындар. Арнайым деген. Рахмет. Биге бір орамал беріңізші. Жеңгеме апарып берсін. Би аға, Кеңесбай аға. Мінекей. Жеңгеме. Жеңгеме бересіз. Жарай ма? Жеңгеме бағана шығу керек еді. Енді қазір. Бәрекелді, рахмет.
құрметті ағайын, жайғасайық, орындарымызға отырайық. Орындарымызға отырайық. Мынау 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні болады дейді. Сондықтан бүгінгі мына тойдың иелері Балсулу анамызды ортаға шақырайын. Балсулу апа, келіңіздер. Біздің мінекей Жамбыл мен Сайда қайда? Жамбыл Сайда. Келіңдер. Жамбыл, келіңіз. Бүгін Балсулу апам Түлеген Айбергенов айтқандай, 25-тің барлығын сабылдыртам, жеңгейлердің қыз күнін сағындыртам, інілерге ағаны үлгітемін, жанам деген жүрекке от беремін, шабам деген жігітке ат беремін. Мен балдарымның тойын бір әдемі той қылып өткерем деп осы табына ол той жасап жатыр. Тойыңыз құтты болсын апа. Тойыңыз той қоласын. Енді мына бағана басталған кезде адамдар толы еді, қазір бірде бір кетіп отырды. Бәрін түсінеміз, жұмысы бар бәрінің. Сондықтан осы бар адамдарға бір өздеріңіздің рахметтеріңізді айтып қойыңыз, а? Кейін қалған жағында уақыт жеткенше ойын ойнаймыз, дискотека қыламыз апа. Құрметті қонақтарым, не бүгін балам тойы жақсы өтті. Осы үш балам алдымда аман болсын, Жамбылым мен Сайдам сау болсын. Атасының жолын берсін, сыйлап келгендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздердің үйлеріңізге барсам, сондай жақсы ниетке, жақсы тойға барайық. Аспанымыз ашық, нанымыз көп болсын, денсаулық болсын, ешкім ауырмасын, сырқамасын. Келгендеріңе көп-көп рахмет. Сіздердің үйлеріңізге барсам, тек осындай сүннет той, айдар тойға барайық. Сіздерге де рахмет. Әумин айтқаныңыз келсін. Бізде приз бар ғой әлі, приз бар ма, бір-екі приз бар ма? Құрметті достар, ағайындар, енді қалған адамдар өзімізге жақын адамдар қалды ғой. Мен бір жұмбақ айтайын, тапқан адамға приз беремін. Тыңдаңыз. Біздің Балсулу апамыздың, Балсулу анамыздың ең бірінші сүйген немересі Ақтыға қай жылы сүйген? Қай жылы? Точно, а? Точно айта аласыз, а? Кім екенін айта аласыз ба? Келіңіз ортаға. Маэстро бір ойнайтын музыка. Билеп шығамыз апа ортаға. Кеттік. Қызыл өмір. Hey! Қай жылы? 2000 Асатбек. Таба алмадыңыз ғой апа. 2000-ші жыл бірақ дұрыс. Приз де келіңіз, қинамай-ақ қояйық. Иә, толқып тұр ғой. Толқып тұр. Бәрекелді. Рахмет. Шапалағыр қойыңыз. Ал енді жақсылап тыңдаңыздар. Біздің мінекей Жамбыл мен Сайданың тойы қашан болған? Жамбыл мен Сайданың тойы қашан болған? Достар, құрдастар. 2011. Дұрыс емес. Келіңіз. Қайсы? 12. Жоқ. Жоқ, өйтіп айта бермеген де 1 2 3 деп болмайды ғой. Келіңіз. Кел, кел, кел. Маэстро музыка, ойнайтын музыка. Кеттік. Ойна, стоп. Стоп, ана жақтан ойнап шықшы. Сен құрдасысың ғой. Мына жақтан ойнап. Ана столдан секіріп өтші бол. Бола ма? Кеттік, маэстро. Қай жылы? 2014. Ау? 2014. 2014. Апау, 2014 деп қояды. Сіз қоңызсыз ғой? Иә? Сіз қоңызсыз ғой, апау? Ана, достар 2014 деп қояды. 14. Айтып отыр ғой енді 14-ті өзі. Өзіңіз мезімей тұрсыз ғой. Құрметті достар, мінекей құрдастар, 2014 жыл дұрыс деп бір шапала құрып қойыңыздар, құрметті ағай. Рахмет. Арнайы Қазақстаннан алып келген сізге орамал беріп жатыр достар деп. Ал құрметті мінекей Жамбыл Сайда осы келген қонақтарға сіздерді өз кезегінде рахмет айтып қойыңыздар. Не ойлаймыз? Бәріңізге рахмет, қонақтар. Рахмет айтамын ғой енді. Келген қонақтарға рахмет, әміңізге. Әміңіз үйіңізде той болсын, әмің жеткізсін. Рахмет.
Бәрекелді, мына той иелері рахмет айтты, бол той бітті деген сөз емес, құрметті ағайын. Қалған жағында тек уақыт жеткенше дискотека ойын. Ха, солай емес, бәріміз ойнайық, күлейік, тойды өте жақсы бір әдемі қылып, жоғары деңгейде өткізейік. Той баршаңызға құтты болсын, балдарымыз бақытты болсын. Ойын сауық қамырады деген мархабат, мейбаларымыздың сұрауларын бойынша бір қара қалпақша, жаңында бір шоқ достардан болсын деп атқан мархабат. Бірінші мейбаларымыздың ойын сауық қамырады деген мархабат.
bir can bir jat Bermende turmaydı Sol ömül sert Yesimde kalmaydı Жанды қостарымыз заводынан бақылады Жамбылдың бір қатар жүрелері Запчас Базар Руслан Құлқайды бақылады Запчас Базар коллектив Русланның аттан жүрелері бойынша бір Тақыр Садиқ перпекуарына бақылады Керек емес
Ölen Markman. Jambol'dan barışı konusu joraları Markman. Jolda Skopay'da Markman. Jorası Jolda Sınırmeti Markman. Bu senesin o sefer doydun. Sen için kırdaşa mıdni buldun mıdni buldun. Көрөктүм сүйүктүм десем, касымма келчи жаныма десем, сүйүктүм десем. Жылтыр көйлө, жарасыбыздын кудаша мошту жайгана сүйлө. Жаныңга барсам калай кетеди, адемме бийле. Эңгиме салсам үйдүп бийдип маган тийде. Жылтыр көйлө, жарасыбыздын кудаша мошту жайгана сүйлө. Ойханамызды алан Ерлан'ın жорасы бар. Жамбылдың жорасы Ерлан бугайда бар. Жорасы Ерлан жолдас. Жорлар нормада бар. Сөзімнің қысқасы я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Boyumuzun arıdan bulup sürüvattan markaman. Jambol'dan bir kadar dostları markaman. Universal Cinema Studio Jigitler Poplay'da markaman canı. Universal Cinema Jigitler'in hürmeti markaman canı. Жанады қостарымыз замат әді мархамат Балдайдың қоңсылары Гүлші қырамды Гүлмира Апылардың аттан құрқ қаралсыншы Шоқ қостарым мархамат Балдайдың қоңсылары дейді мархамат Гүлші қырамды Гүлмира Апылардың ұрметі мархамат құрқ қаралсыншы Шоқ қостарда Дәврәлі кейрак алын Сазлы шоқынан чалын Дәврәлі кейрак алын әй Сазлы шоқынан чалын Keyfiyetini getirip mezgini şukran çalın Boyumuzda şırayla şura bakan markaman Universal Cinema Cigitlerin kokaydı markaman Aman aman oynalım Lezgi çalın oynalım Aman aman oynalım yeah. Lezgi çalın oynalım Oynamadan kalmasın Devremizde oynalım Tarnı bülbüldün seyretip, oynamak anam oynatıp Tarnı bülbüldün seyretip, ey, oynamak anam oynatıp Dayranı hem dümbürdetip, düş düş oynalı Kayraklarını şakırdatıp, düş düş oynalı Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı Oynamadan kalmasın şu devrede oynalı Oynamadan ermanda
başkaca oynatar yüz yaşaça. Lezgi kim başkaca oynatar yüz yaşaça. Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı. Aman aman oynalı, lezgi çalın oynalı. Oynamadan kalmasın devremizde oynalı. Oynamadan kalmasın oynalı da oynalı. Oyna oyna alay yüz yanından. Oyna oyna kara yüz boyundan. Oyna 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 alay yüz yanından. Ey oyna oyna kara yüz boyundan. Janada kostlarımız zamanında markalar jambaldın. Bir qatarı Jora Korbo kurdastarı. Jorası Asqar Andı kurdastı Gülnar Anı'nın atlan sorulları boyunca bir Karakalpakça Timur Duşşant'ın repertuarından Jan Anı'nın kosağın arkamada. Jan Baldın bir qatar Joraları Korbo kurdastarı Asqar Gülnar Akılaydı. Asqar Gülnar Anı'nın hürmetin arkamada. Orullab jürektin bergen hamirin Islegin günamdı keşer tanırın. Şeksengdi tulumusun bergen jabırın. Sabır taqat bergen yarıma şükür. Orullab jürektin bergen hamirin Islegin günamdı keşer tanırın. Çeksengdi tulumusun bergen jabırın. Sabır taqat bergen yarıma şükür. Janım au seni men jaqsı köremen. Oh menin jananım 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 jananım. Senin ışın baqqa kirip dasi dasi gül tirin. Eh menin jananım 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 jananım. Baldın bir kadar joralar korbo kurdastara markamat Asqar Gülnar aklıplaydı markamat Asqar Gülnar anı vurbeti markamat. Barışı Kongslar Markman. Kongslar yanında Mahmut Ali Manangat'tan sorular boyunca bir Kazakşa şokulendirdi Markman. Barışı Kongslar Mahmut Ali Manangat'ın hürmeti Markman.
Karşı konuşlarımız var. Mahmut Ali İman'ın hürmeti merhaba. Şautandağın baladay, şalındağın janaray, jüreğimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir borulup karamay, mınqı bolup baraday, ätten süygen jürekten obalay, obalay, obalay. Şautandağın baladay, şalındağın janaray, jüreğimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir borulup karamay, mınqı bolup baraday, ätten süygen jürekten obalay, obalay, obalay. Tamaşa, bugün menin köngül küyüm tamaşa, tır boyuna senin deyin jarasa, kel qarındas kel bileyik oŋaşa. Tamaşa, bugün menin köngül küyüm tamaşa, tır boyuna senin deyin jarasa, kel bileye konaşa. Balga konğan aradayı seni jürmün jağalay, bağıtıñdı alsaŋ bağalay, bağalay, bağalay. Sabır etsen şamalay, silar edim sağanay, teñeuŋdı kaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balga konğan aradayı seni jürmün jağalay, bağıtıñdı alsaŋ bağalay, bağalay, bağalay. Sabır etsen şamalay, silar edim sağanay, teñeuŋdı kaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamaşa, bugün menin köñül küyüm tamaşa, tır boyuna senin deyin jarasa, kel qarındas kel bileyik oŋaşa. Ey tamaşa, bugün menin köñül küyüm tamaşa, tır boyuna senin deyin jarasa, kel qarındas kel bileyik oŋaşa. Bırakın konuşlarımız var. Konuşlarım Mahmut Ali İman'ın hürmeti var. Mahmut Ali İman kuhayın var. Tamaşa, bugün benim köngül küyüm tamaşa, tor boyuna senin biyim jarasa, kel qarındas kel bileyim oŋaşa. Tamaşa, bugün benim köngül küyüm tamaşa, tor boyuna senin biyim jarasa, kel bileyik oŋaşa. Bugün menin köngül küyüm ey tamaşa. Жаны қостарымыз заманда барқымат енді бірші қоңсы қыздарымыз барқымат. Қоңсы қыздарымыз барқымат. Юлдызым құрметі барқымат. Жамбыл Саиданың бүгінгі тойларымен құттықтап. Қоңсы Юлдыз қоңайны барқымат. Бір жасар бар, бір бірші қостарымыз енді Юлдыз қоңсы құрметі барқымат. You're hiding from me, confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy. Varsa konsa kızlarımız var mı? Jambal sayıda mı? Koylar ne yapıp yıldız mı kaydı var mı? Yıldız mı orada? about it, 'cause I don't have
have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy. On me, you play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so then you bum bum. You shot me then you got me. And I'm like damn, you bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why oh why oh why? You shot me so then you bum bum. You shot me then you got me. And I'm like damn, you bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Why, oh, why, oh, why? I'm so tired, oh, I know what you're hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. Be high, baby. Bunca konusu kızlarımız Yıldız Sultay numara konusunda. You shot me, then you got me. I'm like damn, bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum. I love you and I trust you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. Bum bum. You shot me and you got me. And I'm like damn, bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Janada kostaramız zavod edim rahmat endi. Baqa Tech'ning hurmatına rahmat. Baqa Tech xohlaydi. Jambolning bir qator jurolari, qorbog'ur do'stlari Nurali amde go'zaldan attan rahmat bir jiltir ko'ylak rahmat. To'yxonamizning yo'llari Baqa Tech kollektiv rahmat. Barcha jigitlarning attan rahmat. Jambolning jurolari, qorbog'ur do'stlari Nurali go'zal xohlaydi rahmat. Nurali go'zal hurmatına rahmat. Көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Коллектив Бахате, коллектив Марклан Жоралары Нурали Гонзал Кулхайды Марклан. Сөзімнің қысқасы, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Шауын аша сөзім басаған. Сүйемін өзіңді құлақ салмаған. Сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Қоңсыларымыз мағымады әнді барша қоңсылар. Қоңсы би, кеңесбай, саравар әнді Рүстен бибін азнапылардан аттан бақылар бір 18 бен 25.
Yakışı konusu ağalarımız, safalarımız var. Don Bia Kengiz Bay sana var hem de Rüsten Dibin Asfırdayın var mı? Jambol'dan jorası Örgen Şipay jorası var mı? Jorası Örgen Şipay jorası hürmete var mı? Jorası Örgen Jambol'un bir kadar şoraları Markumat Örgün Şipay şorası Nurali Gözal Kırbı kurdaşlarına atan Markumat Jana Örgün Şipay Jorası'na alım arkanı. Jorası Örgün Şipay hem de kurbu kurdasları Jorası Nurali.
Repay Alanya Spor Kötü'nden Yaman Yaman'da gün dostlarından bozuluyor atalım bu arada. Aziz dostlar, yeni son bu dostlarımız. Men seni kimin, sen beni oylamadın. Ah Yaman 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 ey. Ah Yaman Yaman, sulu sulu oynağanın. Vakti buldum tamam, yüreğimde oynağanın. Korba kurdaşların şaraları marfat. Nurali Gözal Kumbay, Nurali Gözal Hürmeti var. Ah Yaman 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 ey. Жорасы Асылбек, жорасы өрметенді бір жылтыр көйлік өлеңі бар қамар. Жорасы Асылбек, Асқар жораларының аттан ең зоңғы ғостарым сөз достар. Асылбек, Асқар жорасы ұлғайны бар қамар. Бұл сәнісің осы бір көйдің, сен үшін құрташам өтіне болдым, өтіне болды. Жоқ теме көріктім, сүйіктім десем, Қасыма келші жаныма десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жай ғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Сөзімнің қысқасы я тебя люблю Если ты хочешь сақина куплю, сақина куплю Сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құташа мұшты жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құташа мұшты жай ғана сөйле Барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жай ғана
bana söyle. Şanına varsam kalay gitedi ademi bile. Hangimi salsam büyüdük büyüdük mağam tide. Rahmet rahmet aziz dostlar. Sonu benim bugünkü toyumuzun saz sohbetlerine cemaşasayımız. Yenideki toylarda görüşkençe hoş sağ, salamat olun da falanız.